Qu'ensagi de trobar en aquera seuva perduda un castèth hòrt conegut deu Lemosin peus sos cantaires e de descobrir l'origina deu son nom. Ah, l'èi trobat! Que deu estar aqueste, lo castèth de Ventador. Qu'ei beròi, ò, drin arroïnat. Mès perqué Ventador? Ventador, vent, vent. Ah, lo vent lent, pr'amor deu vent, qu'ei aquò! Bon, l'arqueològ qui soi ne's pòt pas acontentar de suputacions. Belèu que i a ua esventada naturau ací dehens. Ua aisina coma un ventilator o ua mena de molin. Mès qu'ei çò qui'n hasèvan? E on son? Aqueth correder que sembla un vertadèr tracanard. L'arcuelh que's devè har a grands còps de sagetas, de lanças o de pèiras a héner lo topin. Mès bon, Ventador qu'èra tanben lo castèth de las Corts d'Amors en Lemosin, dab los trobadors, las trobairitz, daunas e sénhers. Oh. Donc, per deduccion, Ventador que deu aver un ligam dab lo vent, mès tanben dab la cançon. Après quauquas recèrcas, qu'ac sabi, qu'i avè ací ua sòrta de hestau a la serena dab flambèus. Lo gran Bernat de Ventador qui cantava entà la dauna deu castèth abans de partir a la cort d'Alienòr d'Aquitània. Ací tanben que cantava la gran Maria de Ventador. Mès lo ligam enter lo vent e la cançon, ne vedi pas nada maquina de har vent, tot qu'estó pilhat, la brigandalha n'a pas deishat arren. E lo mistèri deu nom que demora. Lo mielh entà trobar responsa a l'enigma qu'ei de's hicar en situacion e de cantar coma at hasèvan los trobadors mercés a l'art deu trobar clar o deu trobar clus. Quand la doça aurà ventat devèrs vòstre país, vejaire meu, que vos sent un vent de paradís. Alavetz qu'ei aquò? Mès nani, briga! En Cèrt, lo vent qu'ei la hautor e Dornòs qu'ei la ròca, lo garròc, aquò que hè Vent Dornòs, qui vadó Ventador, lo ròc d'en haut. Mès ò, que soi pèc, qu'èra evident, lo lòc on soi, ací! Ah, bon, que va, la mea idèa ne va pas tròp mau, totun. Pam, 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 pam. Que la vas clavar,